Hamren Police Station Kaparlo, Meghalaya State, West Hills District Pen, West Karbi Anglong ahoi, Lang Hempi Tourist Lochalong, Kachakoi Not, Tado Lang Solong, Kiramtang, Nipai Kebarni, Porpai Kep Malom, Soluk Sudak Mongbi, Kejaptu. Bangso soluk sodak amongwe ke jaba pora hot birta kiridun longa tengke khandulia hawar ke do or langno chomanga khetum West Karbi Anglong alo tado lang solong anang lutsi karbiarat sai ka chutikya sona mungpen danglok ha dake do prong akarbia hem me ke kaija phansi bor iponlo lapen ihum humni amandu bangke me kaitikang etlo Bangso ahur halada kachuboche bom akarbia tuma phan chomanga tum teng kheng ponsi banghini atum areng ahu pasotekanglo areng keso abang phulake Albertson timung lapen Simon inghipusi pangthekpon halapu Albertson timung abang areng keso ahir ke tanra ka jo Hamren Civil Hospital along ansi silang ponlo oda porphai baji ke porpen kandulia chomang atum je halada MLA Sarukhin karon sa ke edu lapen lituma baido rinate rangpi alangli sa ke yadim do haladak samelang litung to dam nang tipu na rong nang thangnu lapen pai nang thangnu la phan ke wang pen nilitum dak ahoi ke dora tum stame nu bahini che rok tok pen si langdong lo lapen sini litum hadak adimak longan peli dum si nono poro bangke nana angbong sta tumon soda kasun si dolo la sinonili kadu ko biara dang nu sidu machinili dak alokela tum han abi ponji la bang so pitha tari nu pak chiwan si nilit mamuni hin pen alangli doktor lo ani Albert timung alangli panal tum nu pak mena pulong sigang nu lapen dara tot kailang aku kuli batli pen ki ap lapen tu harlong man ke war ni tumoni injor pun tupilo lasi nilitum chuning ri lo Karbi Anglong Termos Council la tum phan langsot teng pronte ahoyara tumbang ke kisung binong lo lasi pini pena mala dak ke thirkluk dak ke patrolling campus dak do wek nang ko au kalip lo tangte dak ke abang ke munit hian ki thi bang ke la ke ning weneng dak bang ke uthe thepin lo Bangso phi Hamren pen Raikom Saiki Pendanglok West Karbi Anglong Deputy Commissioner Sangpi Krishna Borua tum Pendanglok West Karbi Anglong SP OC atum adimalong an humri damsi Radaphan aning pathipon I have had a discussion with DC West Janja also. So he will help us in investigating the incident and we will take all actions so that the people over here they feel safe. Lapusona porahur West Hills District SP adimalong an nangkapate bogje phan bor ilo bonta karbiara ratum agaria phan arlong pen kewardona jok adimalong pen chedam thujuilo Kedam tanga porahur Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang hin pen kaningje pona tengke ahoi phutha bangke lojar le asong pen danglok hamphang asong pen ratchar asong do an pen chingki chingwai pen si koson si mon sam ke pathir jima laso phisi adimalong an palidang ji pusi ningje laso ke common issue lasi ada koson si solution ke bangi ma laso phutha ke student organization ke do ke party Halapu areng keso Albertson timung areng ahu keso ahir kang tangra kanjo Hamren Civil Hospital along un AC hojai Ham Hospital along an sikelang japhan ponlo Lang Hempi pen birsing tiso Karbi Anglong live